Maggot start to dey comot for her body. I no go stop to talk. I no come chase clout. Maggot dey comot for your body. 13 souls must drop every time. Every month, 13 souls must drop. Nigerians, I say make una go Okoko for Oke-Odo. Oke-Odo Junction. 13 souls must kpai. Make una ask anybody in the hospital. Everybody for Okoko dey suffer. They dey cry. Mercy, I no follow you suck one blood. One. But we go dey for marine, for dey for ward, spiritual ward. They will give us something to drink. Black. Take. You know, when they initiate you, you sef go just like am. You no go know when you just down because they don use you. They don put you down. As they liberate me, everything just happen like say e happen last week, and as e happen, those people wey go, I come dey like, how will I even bring them back? That's why na im dey pain me. Because when I dey with Mercy, when she dey do am, e dey do me like say na normal thing. E dey do me like say na normal thing. Say nothing dey happen. It's normal. But when I was liberated, I come dey say, so na me dey this. Ah, I come even ask myself where Jetty, because when me and Mercy that year, when Jetty kpai, for 1 week, before they come, they disturb my head. Na for 1 week, I dey see am for dream. E go cross, and road don free for am to cross back. Come talk to me. Shey you understand? I dey tell una person wey don die. Na I dey tell una. Shey you understand? And Nigerians, most of una know say some of the dead get strong. So for 1 week, this guy dey cross, and road free. So I dey wait make him cross, come tell me. But he say no wan cross. He dey do like this. He dey do ear like this. So I come dey ask am, eh, he come say gbas, because that year JT is used to saying gbas. So make you no be used. They go use you, go pass 20 years. You no go know say na dem use you. Nigerians, these girls no wan come out. They want to on their own way. 2 weeks ago, Nigerians, somebody inbox me, tell me say, how much do I need to stop all this? Nigerians, that is what they told me. They said how much I need so that I go fit stop to dey talk this thing wey I dey talk about them. Say yes, they know say na truth, but make I keep am secret for them. Na wetin person tell me. So I got angry. Mr. Mustafa has been disturbing me, telling me he likes iPhone 15 Pro. Him dey use am as play. Him children go always tell am say, "Daddy, you no fit use that kind phone o, na big big phone." Shey you understand? So because of the person tell me say how much I need wey him go give me, so I go buy 15 Pro Max for that Mr. Mustafa. I no suppose come do am on air say yes, I don give am phone, but I called Mr. Mustafa because time go reach when I go call am out. That's why. So you wey dey tell me say how much wey you give me, abeg use am help people. So many people need help for Nigeria. I no need am. Take am help people, no give me. You dey understand me? Even if I no dey see water drink, I rather not collect money from you. Wetin I wan collect am from? I said somebody send me message. God dey bribe person to come bribe talk people wetin people do. Has God ever bribed you before? Say take money. They no dey bribe for when you reach heaven gate, when rapture come, they no dey bribe now. He know him people. He know people wey him go carry. He know people wey him go choose. Shey you understand? These people commit sacrilege. They committed so many bad things. God still forgive them, say, make I no harm them, make I no hurt them. Make I come outside, come tell them say that thing wey they dey do no make sense. E no good. I make them come outside so that everybody wey they do go dey liberated. That is it. So people that I am referring to, people that I'm accusing, they tell them say, see who they be. Since wey I dey talk about them, they never come outside say anything. They haven't said anything. They know I'm saying the truth. They've not respond. They never respond to me. You come go dey take them, dey chase clout. Wetin you dey chase clout for them? They no get mouth. Are they not an actress? If camera do action, na dem dey shoot camera, na dem dey shoot pass. Are they not an actress? Una know risk wey I take find somebody last week when I go Abuja. They scope me, they use my head, they turn me around. Shey you understand? I no accuse anybody. You understand? Some people come for life. Some people get phone. You know, most people in Nigeria, they get phone to dey do something. They get wetin they dey use phone do. When I start live, na my enemies dem go first look. Una go come dey use DM, dey insult me every time for DM. I no dey see una insult. Una insult for don stop me to talk. Why una insult no stop me to talk? Shey you understand? I come tell una who people be. Una come dey give me some message for DM, dey insult me. Say I no suppose expose them that way. Why una dey talk like that? Say I no suppose expose them that way because I was lucky to expose them. Because I be the lucky one to expose them. I no come create content. No, I'm not a content creator. I no come shoot skit. I no come create content. I come talk wetin Mercy do me and wetin she do people. And the people wey she kpai, they dey disturb me for back of head. Shey you understand? I mean, I come talk say see wetin Mercy do, Mary Ranta do, Uche Obodo do. Three of them, I dey sure say na wetin they do. Why you no go ask them? I don talk my part. They no wan talk their part. They're not saying their part. They just keep quiet because they know the truth. So you come take them chase clout. What do you want chase clout for? Who know you? You no make am for industry. Nobody know you. I no go stop distracting me. Stop to dey chase clout. You see, I mean, don come outside. Nobody still hear you. Stop to dey distract me. Stop to dey come chase clout for people. Go and ask them. People wey dey chase clout for sef, they know say I dey talk truth. They know everything I said about them is the truth. I no come chase clout. I come tell you wetin dem do. And this is what they did. I no lie about them. You understand? You be individual person. You're just a normal person. You're not a police. You're not anything to arrest. You just want come chase clout. Imagine someone go do video, say Ify, nobody wants to say anything about Ify. Who know you? Everything you make about the video was just meaningless. Nobody even see am. Nigerians, they go tell person, make e be say person talk, whether I go stop to talk. Uche Obodo, abeg, you get wetin I want to make I come tell you, because the inbox come my message, like e enter my phone. Uche Obodo, stop to dey go hospitals, dey go meet sick people, dey plan with them. Say you go put am because you get small followers, they know you. You go put am for your page, say help this one, he or she is dying. So you come put account number there. So if the money come, you come take 80%, carry 20%, give them for hospital. Uche Obodo, stop robbing Nigerians. I no go dey alive, you do that thing, oh. You wan try that? You no go try am. Look for other way to eat. No use that way eat. I don't like it. The report and evidence dey die. Make I bring am on air. Stop to dey go hospital. How una go go hospital, go see sick people, come dey collect their number? Tell them say this sick one na sick. No worry, I go make people put money. Una come come for Instagram, put am, please donate for this person. This person is sick. This person is dying. Uche Obodo dey do am for her page. At the end of the day, you come go dey share the money with the person. You come give the person 20 to 30%. You come take 70%. Nigerians, all una go go dey contribute money for Uche Obodo. Say Uche Obodo laying foundation or what? Una go go hospital, go dey meet sick people, people wey need real treatment. That is government work. It's not an individual work. Uche Obodo, is not your work. Na government work be that. They will go to motherless baby home, carry motherless baby home, put am for their page. They use am pay government money. They use am increase their runs so that they go pay them high. You can see now, look at the children I'm feeding. I'm just helping them. They don't have mother. Look at this one is dying. Some of them sef, they go carry film, carry makeup, go make up the person. The person go come dey beg for online, but the person no get Instagram. The person no know wetin be Facebook. The person na okpo. They dey go one for all this kind of local place like Egbeda, Ogba, all this place wey be say they no know Instagram. Don come go dey snap the picture, come put am for the page. Come dey tell people say, please, this person is dying, this person need money. That account wey una dey send them to, na Uche Obodo and co get the account. They go come dey share the money. Why? Why will you do that? Is that your work? Uche Obodo, is that your work? Why will you do that? Full evidence of reports was come out against you, and I know say na wetin you dey do before. For house, you go talk say Uche Obodo Foundation. We know. We know. For how long? Tomorrow una go talk say government bad, Nigeria no good, Nigeria no good. Na una cause am. Na una be the bad government. Tomorrow una go say bad government. Na una be the bad government. How can you go to hospital and meet sick people and be lying to them? Say make dem talk say they dey sick. Una go do the makeup, do the make they look this thing. Una go dey share the money. After you share the money, you come come outside dey claim slay queen, say you're a big girl, you're a rich girl. Why? For how long? Ah! You wey dey come outside, come dey tell me say wetin I dey do no good. When I start this thing new, when I talk who Mercy be, Shey you understand? Honestly, I dey very shocked. Uche Obodo know am, all of them, they run, they go hide. I never even start. Uche Obodo don carry Mary Remi put for her page. All my friends are doing well. I never even start to dey call Uche Obodo name. Ogbala defense. People wey I dey talk to, make una go meet them, talk to them. They an actress, they dey act movie. They can come outside and shoot a movie. They no dey shame. I no come and come do content creator for now. I come, come talk. I don search, people dey curse me. So many people dey curse me, say my English, blah, blah, blah. Nothing. I no come for the curse. Make una dey curse me, dey go. Una know wetin I go through. That curse wey una dey curse me no dey even enter my body. Hey? No curse wey you curse me. If you come, come curse me online, you wan come chase clout. You wan make people know you. I no go star you. I no sabi star person. I say they take my luck. You say make I star you. Make me and you dey round, dey exchange words. I no fit star you. I no know how to do am. I come talk wetin dem do because they send me. The Most High send me. I no carry Brazilian or bow straight put dey make up. Say no. I no come do am. I just dey normal. If I comot for live, me I dey go dress normal. Dey outside, comot, come back. But if I come alive, I no need am because they go talk say na wetin I come do. I come find man or find wetin. I don't understand. I don't understand. We fit take our hand, do ourselves good. We know. I'm gonna stop this thing wey una dey do. E no good. I'll call you out because I know what you do. Uche Obodo, you carry grade 1 for that one. You know I no lie. Sick people for hospital. Eh? Nigerians, I say make una go Okoko for Oke-Odo. Oke-Odo Junction. I no go call the name of the hospital. For Oke-Odo Junction. Make una ask anybody the hospital. Everybody for Okoko dey suffer. They dey cry. They go sick, go hospital, person go go die for that hospital. Every time. Every month, 13 souls must drop for that hospital. 13 souls must kpai. But the man children no dey kpai. Every time they use am, they carry in hospital high. Na witch dey do am, abi na the man dey do am? I no go stop to talk. I no come chase clout. Stop insulting me, telling me nobody is talking. Why is everybody keeping quiet? They no wan reply. You come dey talk. Why you dey chase clout? Me, I don talk my own. People don call me. People, some government people wey dey for the matter, big big people, they don call me. Say make I talk. I don explain. I don show them. They say no be police case. We know. Na spiritual case, spiritual battle. You no know anything. You enter am, you go just die. Ha. Na where you go see Nigerians, eh? Na where you go see some people wan use something do clout chase. Most people use everything to chase clout. We dey tell una say human beings dey come suck, so they come suck wetin una, as una be, they dey come take una pure. Una no go sleep, una go sleep, una no go wake up. Una dey come chase clout. Na most people, most una chase clout for everything. Who dey chase clout? We dey talk say these girls dem no wan come outside, make we liberate. They dey go hide for one corner. They don't want to come outside. If they come outside, una go see so many things. They know. See how wicked they are. They don't want to vindicate me. They don't want to vindicate me. After wetin they do me, they don't want to vindicate me. Uche Obodo, I go drive my jeep come your house with my daughter. I don't want, since when Uche Obodo give my son slap, hot slap, they beat Junior anyhow for her house. That time she never born man. Since when Uche Obodo give my son slap, na that time I stop to dey carry my son go her house. So if I dey go, I dey carry my daughter go. Uche Obodo, I dey see everything. If I reach your compound, you and Sochima, Chinwoku, and that other fat Sochima, Chinwoku, and all of una, una go dey up. From Uche house, Uche dey stay for back of Nosarex house. I know her house. I can go to her house. But e get wetin person fit do. There's something you can't do. You follow law. So na law I dey follow. Na make I dey come talk wetin I know. I no go come talk wetin I no know. I no dey stupid. Uche Obodo, if we reach your house, once you come, once I park car for down, you go dey up for your balcony. You go, they'll come, all of them go gather come pick me like this. The last time Uche Obodo pick me, see my Mazda Jeep. I purposely drive that car go her house. She was shocked. Ah ah. Her Mazda Jeep, she still dey use am. I didn't say she go don sell am o. They was shocked. When Uche Obodo invite me for Mildred birthday, she thinks I go say I no go come. I know why I won't go. I get my reason why I go. But because that was the last time I'm going to set eyes on her. And when I was leaving her house, she said that Chinwoku do me. I tell Chinwoku, Chinwoku, bye bye. Sorry, yeah. I leave them waka. These girls do me shaky. These girls, they show me when. Ah, Uche Obodo treated me like, oh. Nigerians, I no go just come outside come dey lie for person head. They know. They know. I won't come outside and start lying in someone's head. Why would I do that? Shey you get? So when you come outside, people wey I lay accusation on, they never even come outside come talk. They never come outside come say anything. So why you come dey come dey chase clout wey dem dey? Why? Why you dey chase clout wey dem dey? They never reply. Before you go chase clout, let them talk. Let them say what I say is wrong or not. Then you come out and talk. They haven't said anything. You wan come chase clout. You wan run use opportunity to come chase clout. Industry, nobody made it in the industry. Make we count who make am. If you dey industry, you no make am. It is not my fault. Mercy come spoil industry. Nigerians, they dey give me bad DM. They tell me they send some things to my inbox. E get some one for some I suppose show una. E get some one I suppose show una make una dey shocked. These people, how can you be praising me? Ah, if I say e no go better for una, una go talk say I don start. Why would you be praising me? Tell me how much you go give me to stop. Who you be? With fake account again. I don't understand. Take that money, go to that place wey Uche dey go to that hospital. That hospital wey dem go dey lie say people dey sick. Make una carry am go there. They need am. Like I said earlier on, not all beggars you help on the road. They are agents. Nigerians. Na im make I get so many haters. Na im make so many people dey curse me say see wetin I dey go talk out. Because I dey release some people secret out. I dey release some people secret out. Shey you understand? Babe, I'll call you back. Shey you understand, Nigeria? So it's like that. Go for road, dey for road, Ajah, Egbeda, especially Ajah, for night. They go act like say that they wan die. They dey poor because they believe when they come like that, some people get good mind, some people get good heart. Say, hey, yeah, I wan help this person. My brothers and sisters, na lie. When I was a friend with Mercy Johnson, oh, na where I fear those people. Nigerians, I dey help. Na me buy phone give Mr. Mustafa because I know say he need am. I dey give people wey I know say they need. Inside their heart, I know say they need. Uche Obodo, I don give you money before, you know. You've eaten my money over and over. I dey carry you comot, I dey pay for food. You know. Anita, you've eaten my money before. You sell cheap waist trainer for me wey no reach anything. You tell me say na the price, I still pay give you. You praising me, telling me to shut up. Don't tell me to shut up. Tell the thing in me. Go face am. You want to fight me? You fight. Make una use God to do some things. This is not an experiment or anything. Na crystal clear. It's open. Shey you understand? We all serve a living God. All of us dey serve one God. The only person wey no dey serve this God na Satan and witch. So you wey you say you be Christian, if you're a Christian, then pray 1 hour. Put your mind for prayer for 1 hour. Sleep. God go appear to you. He will talk to you. He is in Nigerian. I'm serious. Sometimes when I use the word I swear, it's just that I swear enter my mouth because make you believe say I dey tell you truth. I did not come to lie. These girls, those things wey dey serve sef, e don tire them. But they don't know how to comot from am because the thing dey deceive them. They don't know how to leave am. How can you be serving something that you're not making money with? You're not living happily with. At the end of the day, you carry small boy lock am. You're not achieving anything on it. So why una dey disturb? Why, you see, they're not coming out to say anything, but if you see confusion wey they put online, hey! They go meet people, make people talk. They will just go meet people, abeg, go help us talk now. You go see one come outside, just dey curse me. Hey, yeah, yeah. That thing will not even stop me from talking. You wey dey come out do am. The ghost wey dey disturb me go bring you down, go haunt you. I send those ghosts to haunt you. I no come come insult you. I no come come give you problem. I didn't call your name for because I no know you. I come come talk of person wey don die, witch wey don die. Wey be say now, guilty or not guilty, a witch ibe ya, her fellow witch suppose come attack me. They no do anything. You wey be normal person because you want to chase clout. You're coming out to say, "Ifeoma is saying this, Ifeoma is saying that." I don't understand. I dey pity for you because I don't want you to get hurt. If na woman dey curse me, I go say, "Okay, woman plenty for Nigeria." Make we look at Nigeria, women we plenty. We plenty for Nigeria. But if a man, they don reduce una o. You no know. See am now, you wan come chase clout with me. Ifeoma is it, and nobody dey even answer you. And you wan, people wey do am last month, go ask them wetin happen to them. The other one send me inbox, say the witch wey I send her motor, make a motor tumble, God go punish me. You can't tell me God will punish me. Because my hands are clean. I won't send you accident. Probably the people wey dey disturb me, na dem send you the accident. Wey tumble, you get luck say you witness am, you dey alive. It's just like a warning. That accident na warning. No be everything you go put mouth. A matured woman come outside like me, come talk wetin dey very, very, very real. I call their names. They know the truth. You come put mouth, wetin go follow you, you no go like am. I no go send you madness. I no go send you anything, but wetin go follow you, you no go like am. Even people wey I no expect sef dey use fake accounts. My husband's them friends. They use fake accounts. They come send message because you won't talk. I know you. I know everything. I come talk truth. Mercy Johnson, you no fit vindicate me like this. You can't even come outside and tell people what you did. You can't vindicate me. Why not just come outside and tell people what you do? Why not tell them what you did? Tell them everything Ifeoma say na lie or na truth. Nigerians, it's obvious. Say everything wey I dey tell una, una agree say na truth now. They think say I wan kill them. They think say I wan turn them to this, I wan turn them to that. They don't know say I wan liberate them. I am fine. They don do me. Wetin do as they do me? Oh, I became more blessed and I didn't tell them. I hid it from them. Still dey follow them like mumu. Mercy Johnson, you get mind o. Huh. But I love God. I love our merciful God. He's a merciful God. And he knows how to handle his things. You understand me, Mercy? Mercy, you dealt with people in Nollywood. And you did that. You know. You can't use me dey do am. You go do, you go. Mercy, you go mad when time reach. Aragana Achagi, you go dey mad when time reach. Mercy go do you. You go see the people wey you do online. See the most of them wey you offend online. Don't just quarrel with Mercy. Your fellow get quarrel with Mercy. Mercy go go do you bad thing because her mama get one dirty power wey she dey use that time. That is what she does, Nigeria. Yes. If she just quarrel with you and I get any misunderstanding for set, or she don see say for set, na you wan come make her no reign. Or she don see am say, "Oh, this one no go make me reign." She don hate you already. She don see say you get big star because she borrow star. You know, so person wey borrow, you borrow motor, go club. You go dey fear, dey look time. Hey, make the person no come catch you. So because she borrow star, so everybody wey she deal with for Asaba, she dey feel intimidated if they near am. Once you near Mercy, see say Mercy dey there, you go dey feel intimidated. Hey, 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 hey. Like she go come dey say, "Hey, this one fit pass me." No, no. Mercy, I say go back Asaba, go do that thing wey you do that year. If they born you well, go. If they born you well. Now make no be every name I go call out. No, they no use am do me anything. Nigerians, make una come Nollywood. Some Nollywood dey go even baff for good luck. Some Nollywood do some things. I see, I know. Nigerians, Mercy own different. I no come chase clout. This na expensive words wey I dey talk. Mercy know the truth. Mercy Johnson. Anyway, I know say inside your mind, you dey happy as I come help you expose. I come expose you. I know say inside your mind you happy. I know say inside your mind, you dey very happy as I don come tell the world who you be. Because how you go take do am? Mercy, make I explain to you in case you dey forget. Because it's like as we dey live for Nigeria, we dey sleep, drink, wake up, we dey forget some things. Nigeria, I know say make una no enjoy you. Una no enjoy pass me. Enjoy. But make una dey always remember say Na person create una. Forget person say person born una, yes. But how were we created? We were created by God. As him take create us, whether we born generations down, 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 we go still come back, go back to dust. Nigerians, I don't know if you understand. Mercy Mama now don perish. She's not taken by God. Never. God, you know I'm saying the truth. Quote me wrong. Mercy Mama wey die was not taken by God. She perished. And that is why her daughter is confused. You don't know how the power work again. You see now. Mercy. If I use witch fight you, una for don finish me. If I use some spiritual fire fight you, una for don finish me. Mercy, wetin I use fight you, I dey proud of am. I no expect am. I say e dey do me full confidence. Una no fit comot am for my body. Except im comot am. The people wey you do, if you can't come outside and say it, find something do for house. I'm not living with you. Shake, sit down with your husband, cry well well. Call the names, say make them stop. Let's see whether e go work. Call the names in the house, you alone, Mercy Johnson. You know the death I'm saying. You know the souls wey I dey talk. Me and you know. And that is why you dey shame to come outside, come talk. Dey on your quiet time. Call the names. I can't tell you what you do because you be witch. You witch me. Call the names. Do am whether they go stop to dey disturb me. You hurt souls. Na very expensive words. I wonder why you dey let people to come chase clout with am. Why? Why you coming to chase clout with it? Why? You coming to fight battle. You wanna go dey chase clout with that thing wey dem dey do online. Wey this one go curse this one. You go curse me. No, man, I go dey do that one. Don't come and chase clout with what I am saying. The people who are accused never come talk. You don come dey chase clout for them. Why? Mercy, you dey hurt souls. People wey dey come help you just say they dey come fight for you. Go see wetin happen to two. Na dem go beg and no put am on air. Go see wetin happen to them. No chase clout for wetin you no know. You no dey sure of. Come out and chase clout if you don sleep. I know some prophets, strong prophets in Nigeria, wey they know, they don see say Mercy, wetin Mercy do na truth. They know. Inside Mercy mind, Mercy know. Say, ha, some strong prophet go don know for Nigeria. Oh. Mercy know. So why? Yes. Why you dey come chase clout? For me, why you dey come? I mean, I don go through hell. I've gone through, I don go through pepper. I don go through shege. Every day wey I dey come live, come talk, everything wey these girls do me, na I dey come talk. Some people dey say, okay, sometimes I dey repeat the words. Na wetin they do, na wetin I dey sure of, I go talk. I no go talk wetin I no dey sure of. Because I know the consequence. Una know how many police station I visit? Una know wetin police talk? It is not their job. I dey out to come liberate them. I have things. I get wetin they say make I do for them. Mercy. Mary Ranta. Uche Obodo. Three of una. I come live. Come tell you say. Come tell una say. That thing wey I wan do for una, na only me fit do am, nobody else. So why una no comot shame come outside? I will do it and you guys will be so shocked. Because I was sent from above. You know I can't come to your house and drag you out. That's your privacy. I won't invade in your privacy. But make una come out. I, Ifeoma, go prove una wrong. I will do it and una go dey free. Una don born children. Devil don use una. But na God create una. So he say he go take una back, even wetin una do. Wetin una do, eh? If they say make dem dey follow normal Nigeria wahala like that, eh? They suppose kpai una, burn una to ashes, especially Mercy. Jesus! Mercy Johnson, me and you know say you no deserve to live. Mercy Johnson, you know say wetin una do me? Ah! Omo! You think say I for come on live, come dey talk? I go turn una back. Una dey craze. I say they send me. Nigerians no dey even understand. There's a way God does the thing. Get as God dey do him thing. Shey you understand? There's a way God do him dey do him thing. I know say for Nigeria now, you see one or two people. No, one or two people go dey. I just trust say one or two people, God go don appear to them, but they can't come outside and say it because nobody go believe them. If you be say they dey for one place, if you be say they no get Instagram, if you be say they no get phone, but God don appear to them. They don dey shocked. They no know who to tell. They go don tell one or two people around them. These three girls wey I dey call, I no come chase clout for them. I say make una come outside. I just tell the world because why I come out tell the world wetin Mercy do me. Nigerians, ah, una don see my fellow woman carry my body dey use am, and I no know say she dey use my body. Like, to her, her mama say na, they say na protection. So as she dey use me, anywhere wey we dey, I no dey remember say we dey there. Nigerians, anywhere wey we dey, I no dey remember say we dey there. So when they come liberate me, e come be as if everything happen last week. Ah, may you not be used. If they use you, you go lost. See our men, wey dem dey use them. They think say na wetin dem dey, they dey enjoy marriage wey dem dey. They think say the marriage wey dem dey na where God put them. They don use them. Na im make as I dey come out talk, e dey pain them. Say, ah, this girl dey spoil our show. My brothers and sisters, God dey Nigeria. If he no dey Nigeria, as I dey talk am, he go send, oh, yeah, na thunder. One thunder fit don kpai me, gbam. Oh, no, no, no. One thunder fit don come. God does his thing. God go just vex for me. So I'm coming to tell you people the truth. He is in Nigeria. Na im make I dey come tell una wetin these girls do. He say make I tell the world wetin dem be, who dem be. Because if I no come outside come talk am, these girls, they no go stop am. Every time una go hear one Nollywood actor die. Nigerians, make una come Nollywood, come see so many sick people for Nollywood. Na witches do them. They go do you. It is either maggot dey comot for your body. Biola Ige, anywhere where you dey, I wish you go come outside come talk. She was an actress too. She dey get role well well that year. But only her dey, but maggot start to dey comot for her body. Na Mary dem carry am. I no know. Before you know, the maggot stop for comot for her body. I no know how she take do am. But as she heal, she run comot for Nollywood. She ja. You see what Nollywood does to people? They make people wey wan act film. The original people, they go drive them away. They wey be the fakeality, they go dey. Because of witchcraft. Why? Wetin Mercy do me? Nigerians, I know say some of una no go take am. Una no go even come live like me. Una go do am back. But I come live because something send me to una. I don pass my message. If una wan shoot me anywhere, make una come shoot me. If una wan do me anything anywhere, make una come do me anything anywhere. Na truth I come tell una. Nigerians, make una no let these girls distract una again. They are not ready to confess. They're not ready to come outside. But I pity them. I pity them big time. Mercy Johnson, the souls wey you suck no go give you peace until you come out and confess. Now, if confession dey hard you, dey house, you know some things wey you go do for house. You know how you dey do am to me? You sef, you don chop winch. Ah, Mercy, when you tell me that thing, I no know say I even still dey with you. If I dey go meeting with Mercy, if I dey dey meeting with them, e dey do me like normal thing. I didn't see it as anything. E dey do me like normal thing. Shey you get? So you go come, dey give me inbox. Nigerians, make if I show una message, it's of no use. If I show una message wey dey inbox me, this thing you're doing, I don't know. I get, when you have a stubborn spirit, these people no go fit harm you. Shey you understand? Nigerians, I know some people for Nollywood wey get stubborn spirit. Angela has stubborn spirit. I know that one. Nigerians, you see that Solo Amako get stubborn spirit. And that was why I carry Chrysler dey go Asaba. Somebody send me message say dem see me Asaba that year. Ah, Nigerians, Asaba Nollywood people, make una come out. Una don see me for Asaba before? Dem know now, Asaba people. Una don see me there before? Nigerians, the only day wey I go Asaba, Oyento magazine carry me with my Chrysler. Dey go Asaba. For my mind, I say if I reach, I go tell Solo, say Solo, no tell Mercy say I talk. See who she be. Mercy mama get power that year. She dey alive then. She come do, my motor no reach Asaba. My Chrysler Jeep no reach Asaba. Upon say e try reach, dem do the power. When Mercy call Solo, Solo no get himself. Nigerians, this Solo Amaka wey I dey talk get wife o. When Mercy dey do am like this o, you see wetin dey pain me? He has a woman then. You dey feel me ba? Whether wife or woman, but he get woman then. But when Mercy call am, Mercy find out say I dey Asaba. Solo shout, "Oh yeah! Oh my God! Why did you tell Mercy? I told you not to tell Mercy you're here." Now she will say I betrayed her. Solo dey waka up and down. For a normal ugly girl wey carry juju come, wey carry witch come. Solo was confused. After Solo do wetin he do, I go for one guy house, Obinna. If I see him, I won't even remember him. So I come dey for Obinna house. I sleep inside there. Solo dem see the drama wey I act. I dey inside there. They were knocking and knocking. They dey knock because I stayed one day or 2 days for Asaba because it was the next day. I no stay reach 2 days. Yes, because I dey for hotel. I don't want to talk about any private thing wey happen or anything. But I know say I dey Obinna house. I go one guy wey dem dey call Obinna house. I stay for Obinna house. The Solo come, dey knock the door. I no gree open the door. They dey knock, dey knock, dey knock. I no open the door. Solo Amako, why I no open that door? Battle wey dey fight me inside that room. If you enter, I for wound you. Solo Amako, na make I say make I tell you now. When you come, they come say I don kpai. They say, "Yeah, abi she don die." Ah, they knock, knock, knock. Ask Solo dem. Solo battle face in that room. When I later open door, I acted like nothing. Nigeria, Mercy mama deal with me now. Nigeria, Mercy mother finish me. I dey tell una. Solo now invite me, say make I come. And na Mercy tell Solo, say Solo no problem, Ifeoma go, na my friend Ifeoma. She just talk am, she go just copy like say she just wan. She understand? So na Mercy tell Solo. I reach there. When I come outside, see Solo. The thing say I don die inside room. When I dey one Obinna room. Obinna is my witness. But they don't know wetin I dey face inside that room. Because I see am Solo get stubborn spirit. So I wan come tell am. I wan come tell am wetin Mercy do am. E dey hard for someone like me to come lie. I come talk true. Now, Mercy dey make people dey wound. The person wey get accident last week, 2 weeks ago, wey im motor tumble, I dey feel for am. Because she just come outside, na devil use am. Go and fight for me. Let's see whether I go fit dey covered. But look wetin follow am. I've been talking since, nothing bad can happen to me, says the Lord. These girls dem know. Mercy, una go rather die in shame. Stay forever without coming out. If you don't come out and tell the world what you did, repentance is not yours. I dey tell you truth. You no go make heaven. None of una go make heaven. Shey you understand? Nigerians, una don know the code. Shey you get? The code now, this one don dey mad. This one don dey dey. This one don dey enter street. This one, Nigerians na lie. Na big lie, I beg. These girls dey very wicked. We tell them say we wan liberate them. E get as we wan do am. They dey hide. They never come outside come talk. Una don come, don dey talk say this one, wetin you wan chase clout for? You go chase clout, you go still tire, nobody go know you. I still come outside with my own proof. Dey talk. Now they no wan come outside. Nigerians, una know who they be already. You wan no dey careful, up to you. If you wan risk your life, say you wan risk your life, go meet them. Near them. If you're not careful, up to you. Nigerians, I dey receive some insult. Na dem dey insult me. Because normal human being no fit come dey insult me. No. Na dem go carry fake account just dey insult me. Why? Why? I no come here come find trouble. This one no be enjoyment matter. Say you dey admire woman, dey look person wife. No be enjoyment matter. Stand up and hear wetin I dey talk. Na only unbeliever no go like me. Na only unbeliever no go believe me. Because it's written in the Bible, "Thou shalt not call the name of the Lord thy God in vain." You don't call God them in vain. I can't call the God that we serve in vain. Why? God wey create us for up. Why would I call his name? Why would I call his name in vain? Why? Wetin I wan gain? Who wan help me? Who wan give me? I come. I don't want your money. I don't need it. So what am I gaining? I came to tell you this is who they are. Mary Ranta, you see your tears every day when you dey cry in house. Every day you always cry. Sometimes you cry. And I'll ask you why you dey cry. You go say, "For my nothing." And then when your mom still call you, say, "Hope say you no dey cry again." Mary Ranta, that thing dey your body too much. You no fit leave your body. I'm telling you the real truth. Mary Ranta, the thing wey dey your body. Ah! Come out, make dem pray for you, make you comot. Mercy Johnson, when we start prayer for your head, na only you go dey talk to the dead bodies for back. You go dey talk to them. And they go ask you, na dem go tell you whether they don forgive you or not. Shey you understand? You see as God thing dey be. Anybody don shoot una? Anybody don arrest una? Anybody don call una for station, say una come? Nobody don do am. Because they know say na spiritual battle. Mercy, Mary, Uche. Una know say na battle. Una know wetin I dey talk. How long una go hide? E get when una go hide reach. When una need me, I no go come out again. I mean am. I say una misuse the thing. The thing over wound people. Na merciful God. He say make I pass message, call una come out. For how long una go do am? Nigerians, make una come see wetin dey happen for Nollywood. I go still repeat am, dey talk am. Ifeanyi Eze Okeke was a normal human being. Ifeanyi Eze Okeke dey help me for McDevil's that year. Nigerians, make una see Ifeanyi Eze Okeke. You see am, him sickness no even go viral. Ifeanyi Eze Okeke sickness couldn't go viral. Why? The boy is suffering. Because witch wey dey Nollywood too much. They witch themselves. I tell una say, that's the one I do, they wound people for Nollywood. Una no know. God no go do Ifeanyi like that. Una be entertainers. Na where him suppose dey, because no, una go dey tell world wetin happen. Una go dey show world wetin happen. So na where God suppose even dey, 80 or 70 or 100. Una know. So e don too much because no, una dey tell the world. No, now because una dey famous. Like, you guys are kind of famous. So God go use una dey show people something. And that is why he send me come Nollywood, come tell una. Say, see who dem be, see wetin they dey do. Nigerians, Ifeanyi Eze Okeke was not sick. If una see Ifeanyi Eze Okeke now, Ifeanyi Eze Okeke no remember me again. He no remember anything. Ifeanyi Eze Okeke, he just dey act like animal. Nigerians, some people just come Nollywood. After they shoot finish, they'll just go house for the family, go sleep. They'll just come shoot. Action. They'll go house, go sleep. They no dey pray. They no dey fast. They no dey do anything. They dey careless. Na make wetin happen for Nollywood dey happen. Normal human being no go come outside, wan die, beg. Only some few people wey need am. But why is there for Nollywood? Why Nollywood dey always come out, dey beg money? They go beg finish, die. Nollywood no dey see am. I no dey Nollywood again. They no born me well. I no dey again. I no act again. I'm not there. But this message, I got to come pass am. Because na where I take start, person come use me, deal with me. God don compensate me. Nigerians, God compensated me. Na make I leave them. Na make I no wound them back. God compensate me. He take him out, tell me, don't revenge in a bad way to them. Na God tell me am. He said, don't revenge in a bad way to them. Tell the world who they are so things will not spoil. So many things dey happen for Nollywood. Nollywood dem, they'll just think say some of them, they will go babalawo, just normal babalawo, small babalawo, babalawo go just give them. Sometimes it could be fake, una think say e dey work. Na lie. Una just dey careless. So many things dey happen for industry. Person wey no sick before go just dey sick. Why? See am, what now? Why Majid Michael, he cannot talk? Now he no go viral. He can't even come outside and say he lost his voice. Nobody gree carry am go viral. Na dem go do am make e no go viral. Una see am. Every other celebrity people, the papa and mama die. Una see am go viral. They sew uniform. They go there. Why Mercy no sew uniform for her mama? Apart from say she no hold 1 naira. But why she no make am go viral? She know. Nigerians, I trust Nollywood. They no go sleep again. They pursue the original ones comot. Pursue people wey make Nollywood. They use witchcraft pursue them. They can't come. Come say make I no talk. When I'm blessed with God. If to say I dey hungry now, or God no compensate me, or I no fit see money eat, I no go get strength to come even talk. I go just dey wan kill myself. These people do me. If they dey do me, I dey see am. If they dey do me, I dey see am. If they dey do me, I dey see am. They don't know me. Few people wey know me, they call me Eze Wine. Shey you understand? I didn't come to lie. I go tell una the truth who they be. For them not to say anything, una suppose don know, una suppose don understand where they dey drive go. No come chase clout. If you chase clout with this thing, you go wound. The ones wey wound, I dey feel for am. Now she's going through pain. I'm feeling it. She dey go through pain. How she go fix that car? How she go? She's going through pain, I know. But why you put mouth for wetin no concern you? Wetin be your business? Why? Mercy deal with Nollywood. Mercy finish Nollywood, Nigeria. So many. How can God go for boat wey dem dey shoot film, take five souls? God no dey sacrifice with human beings. He doesn't. He no dey sacrifice with human beings. I'll tell una Nigerians. Na witchcraft dey sacrifice with human beings. God no dey sacrifice with human beings. He no talk. He said him create man. God use man. He made man through our image. He take man body, take create woman back. God tell us, make we go multiply. Go and multiply. Bring kids to the world. So we'll see our generations and generations. The only thing witch dey take eat for the coven na sacrifice, na human souls, human body, human body, like they eat human being. Na im be the only thing they use sacrifice. I will tell you guys the truth. I make I hate Mercy mama. They go use you go past 20 years. Witch too much for Nigeria. They dey witch ourselves. They carry the witch practice for Nollywood. Na im dey pain me pass. Uche Obodo, Mary Ranta, Mercy Johnson. If una fail this opportunity, if una lose this opportunity wey make us wan come take treat una, una no go see this opportunity again. Mercy, even you, your mom is late. She's gone. And you have kids. Can't you pity those kids? Can't you feel for them and just do something and come out? It will even help me. They will stop disturbing me. People will send me DM and tell me, why am I chasing clout? They will stop disturbing me. Come out and, okay, say something that I lie. Okay, you don't want to say anything. You're scared, you're shy or what? Do something. Talk to God yourself. Show yourself inside that house. Carry that God come back to you. Because Mercy, me and you know say God never fully dey in you. You know. You know. Devil give you wealth. Wealth wey devil give you, e no give you the wealth wey sweet. He give you nonsense wealth. He give you wealth wey no make sense at all. See am, I see everything. He give you wealth wey no make sense. Whatever we do to you girls go work if una take una church mind. Come out, come talk truth. Oh God, una go even better pass people wey don do worse wetin una do. If una come out, talk, speak the truth. Come out and speak the truth. I would not lay anything on you. I will not lay curse on you again. I won't talk anything again. I'm gonna say yes, everybody has been liberated. Come out now, we go do the work. We know what we will go do. We know what to do. So Nigerians, I'm out for the spiritual battle. Don't come and exchange words with me. Allow these girls make they agree to come outside. Make we do what we want to do with them finish. Once we do what we want to do with them finish, then come and insult me. No insult me, wetin God send me. When you insult me, na him go dey do you back. You no go know. Because him dey see you as distraction. The world is too deep. This world, e dey too deep. I came to come and say something very important. A truthful something. So why you dey come chase clout with am, dey come disturb me, make I no talk? You go wound yourself. If you dey do am, e go dey sweet you as you dey do am. E get one time go reach, you go ask yourself why you put mouth. When you start am, e dey sweet. Then later, wetin go hit you, you go just surprise. You no go know say na the thing dey hit you. You fit dey sef, your money seize. You no fit see money for 1 month, 2 months. You fit dey sef, your goods seize. You fit dey sef, your motor, you take am dey sell am. You go think say na just normal. Na tomorrow you go say na bad government. Na wetin you do, na im dey follow you. Nigerians, if these girls no wan come out, if they want do am their own way, make dem dey inside house. Make dem do am their way, whether e go fit work. E no go work. That thing will not leave their body. Because when they go join the thing, e be like say dem no explain the thing to them well. You know, you don give devil something. You don give am so many things. Give devil, give devil. If you no give am again, wetin e go do? E go take you. Mercy, me and you know you're living. For you to live, souls must draw. Because it's what you've been serving all your life. Right from when you were a kid. Right from when you were a child. I come industry to come make am. You take me, use me for years. I left it, I let it go. Because God compensate me. I don let them go. But why must souls go? The souls wey go go, it could be una family, it could be una relative, it could be somebody dear to you guys. Now if you leave, why una no fit fight am? Why you go come my DM dey insult me? Why not visit these girls in their house? Talk to them. Look inside their eyes, una go know whether they dey lie or not. You haven't spoken to them. You haven't talked to them. You know where they stay. You want Uche Obodo's address? I'll give you. You want Mary Ranta's address? I'll give it to you. I'll put it on air. I have the address. Mary Ranta stays in VGC. She will give you a code. Without that code, you no fit enter VGC. With that code, you go enter VGC. Ma give una the address. Make una carry police go ask. If una dey fear, make dem no go seize una, turn una to cat. Make una go ask them. I didn't lie. But I came out because God asked me to come and tell them what they did. I came out because the dead ones wey go, they no go the right time. They go early. So that they feel the pain. Nigerians, may some of you see some dead bodies. May some of you see ghosts the way I am. Because at the end of the day, these girls still say I come dey yeye them. These girls, they think say I come use them dey chase clout. Na wetin they think. They don't know wetin dey hit me for head. Judgment day, una go regret o. Some of una, una go regret for judgment day. Una go say, ah, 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 ah. And only yesterday I for just go church o. Ah, yesterday I don plan say I go go. I don't know wetin make me forget. Judgment day, fire go burn una. The fire go dey burn una body. Psh, psh. E go dey burn una. The thing go dey burn. Una go dey see una body like this. E go dey pain. E go dey burn plus pain. As e dey burn una, e go dey pain una. Then the ones wey im take, una go come shock. The ones wey im take, if they say they ugly for real life sef, if im take them, una go look them say, come, na your skin, na you fine like this. That is what rapture is. These girls no know am. When rapture come, those ones wey don die, una go come see them stand up. Una go come see them stand up. No, una go dey see, una go dey tell some of them. Say, "Yes, na you kpai me, na you kpai me." But as e dey now, there's a difference between the spiritual and physical. And some people are lucky to be in this thing. Some people are just lucky. They see, they get some prophet for Nigeria wey dey even talk to ghosts. They see. Somebody died in my husband's village. They go check wetin kill that person. When they reach that place, the ghost appear to the man. Say, make dem go back. Now the man say, "I don't know who una be." He's an herbalist man. The man tell them for the village, when they come out, when they come the village, come talk the story as they take go. Because people were angry why the man die. He not supposed die. He just sleep, no wake up. So when they reach there, the herbalist man say, make dem go back. Say, "See wetin kill am." Say, "I know wetin una come for." See the person dey back, see wetin the person dey tell me. As the person talk finish, people wey come for the matter, everything wey that person talk, because the man had to bring him back, like the thing just appear for him, because he know say na strong man. The ghost appear because he know say the herbalist go tell the people wey come the truth. So he run tell am everything finish. As they reach, they say, "See wetin he tell me." Those ones wey dey come, as they go back, they come tell the villagers, "See wetin the herbalist talk. Say, make una no cry for him death again." So Nigerians, this na spiritual thing. I don see so many distraction, so many. Nothing go distract me pass government issue. Nothing go distract me pass when person say make I come, they need me urgent in the police. I go go. But una wey wan come chase clout, wetin una dey distract me for? You know why I dey cry for una? Because e go wound una. That thing go wound una. Una no know anything. You come, you wan come dey talk say Mary is your friend, Mercy is your friend, these people are your friend. You feature them years back for movie wey nobody know you. No mean say you know them in real person. You don't know them. So why you wan come chase clout? Na me say make you no make am. You don't know them. Me, I know them. They are my friends. So why you dey come chase clout? Nigerians. Some of una wey dey close to them, make una still put the word for their head. Say this lady come outside, come talk. I go curse them. Why? If I dey tell them say see wetin they do, I go put am with curse because they finish me. God don say make I forgive them. No mean say me, I no go curse una. I go curse una. Because wetin una do pass to curse. Because na only curse I fit curse. I can't stab them. I can't shoot. God say make I no do am. When God enter you, everything changes. You go change and you be so shocked. You come be as if say you no dey breathe. You come dey breathe well. One with God is majority. Nigerians, I dey tell you, one with God is majority. No get anything, but just get God. He go dey talk to you. You no go see him. You won't even see him, but he will keep talking to you. Nobody has seen God. Somebody dey put am say nobody has seen God. You be illiterate. You're an illiterate. You no get sense. Some one blogger kind of say, "See, nobody has seen God," because you're a witch. Because devil come blind our eyes, deceive us. And see, if you're telling me nobody has seen God, why will people do ritual and become rich? Why? Why is there ritualist? Why Mercy Mama go suck soul and e go work, Mercy go reign for the whole Nigeria? Is that not done spiritually? No be devil power be that? So why is there churches? Why they get some good church, no be some bad church? Why we get some good church wey be say they dey pray harder? When they pray, they dey cast demon out for person body. And you're coming out and said nobody has seen God. You better go and apologize to God. Go and apologize to yourself. "God, please forgive me for what I post." Because he's not happy. You're telling Nigerians nobody has seen God. You're automatically telling them that God is not even in Nigeria. God is not even helping anybody in Nigeria. People that God has helped have saved their life. God is not even helping them. That is what you're trying to tell Nigeria, that nobody has seen God. You're posting it on your blog. Nobody has seen God. No. No drive God away. Na him bring you. God can't bring you to a house and you're chasing him out of the house. He He bring you come earth. So why would you come out and put your blog and say nobody has seen God? Nobody knows God. If nobody has seen God, that means nobody know God. Why if some families dey pray, dey answer, "Father Lord, please bless me with this." God always bless them. He always answer them. And yet you said nobody has seen God. Don't do that. I won't insult you. You come my page, you carry fake accounts, dey talk. I know say no, na be Uche Mercy, no, na dey do that one. But normal person wey go say make him come talk, I pity wetin go wound you because you no go fit stand am. I dey tell you. I'm telling you. So Nigerians, as I dey talk every day, I know say some of una, una go don dey meet them. Una go know who dem be, stuff like that. Try and talk to them. They need help. They are ashamed to come outside. They are scared. They need help. They needed to be liberated. They don't know how to do am. They dey shame. I no come lie, I come talk truth. And I'll keep saying the truth. Because I feel for people wey die. Na me supposed to come talk am because e happen for my front. Na my eye e happen, me and my friend. Mercy. I still even dey tell people, I dey tell the world. Say na mommy push you. You still dey dey house dey hide. You no wan talk. I still tell them say na mommy lure you into am. You know. Once souls don miss, you go do me, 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 me. You go dey vex for your mama. Say, later she come take time come. The thing Mercy do the thing, she come dey used to am. Come dey use the power anyhow. Anybody wey follow am quarrel for Asaba, you go send am. She quick to dey send. E get wetin Mercy dey send. When he send am, when you and Mercy get issue, Check your life after 3 years, or 4 years, or 2 years. The way you go dey act, people will think you're mad. People go dey say, "Hey, psycho o." Now, the power not too plenty again. Na dem go come go carry fake account, come go send am to everywhere. That one don dey mad o. That one don dey do so. That one, they go dey call English. We no dey anything. Say na wetin dey do you. They fit even talk say na bipolar dey do you. They fit even talk say na ara na chagi. They fit even talk if Mercy do you. That is what she does. That is why I no fit forgive am. She hurt people for Nollywood wey I know. I know, I see am. Mercy, you're too wicked. Even with wetin you do, you go come make some. They come dey give me inbox, wan chase clout with me and your matter. Why you dey let them chase clout? Why not just shut up, come out and talk truth? You think say I go stop to talk? You think say if you shut up, you no talk, then I will not stop talking? I would not. I would not. Since God dey give you time, God dey give una time, you still dey pity una. Una dey send confusion. Anybody wey Mercy use, you wey use your mouth call person dey mad, that mad from this minute go go back to you. My brothers and sisters, if you wan dare me, say, okay, you wan know who this person be, you fit meet me face to face, talk to me. Tell me say you go do me bad thing. I go gree. But the one wey I go tell you, I go tell you say, make we give ourselves 3 days. Wetin I tell you go work for you. Why not come try am with me? Know whether, okay, this lady come play or not. Try am with me. No come dey chase clout. Anything wey you dey do, the thing dey hurt you. I dey feel for you. Because people wey you dey even come talk, they never come outside come talk anything. Why you dey come dey chase clout? Why? Nigerians, I promise una, I would not stop talking. I would not stop talking because they do bad thing too much. I would not. People go dey cry, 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 cry. There's one send me a message. I say, continue to the day you get tired. I won't get tired. People wey God send message no dey tire. She understand. Day by day as I travel along, my heart is singing with the joyful song. The greatest thing that will ever be is that Jesus is the light in me. So keep insulting me. Now you're getting tired of insult. You're telling me one day I'll get tired. Look at, you're telling me one day I'll get tired. Why will I get tired of serving God? Why will I get tired of what God asked me to do? I can't do am. Nigerians, I say I know people wey do bad things for Nigeria, but I can't tell them. Dem no use am hurt me. Na their life. It's left for them. If na their life, no be me go tell them to come to God. They are matured enough to know whether God is good or not. But na small thing e remain o. Nigerians, rapture dey come o. I'm telling una. See am. So some people, if I dey witchcraft, say I dey do witchcraft, I go quickly run to God because I know the end time. I know what end time is. I know what rapture is. I know when God come take a people. I know wetin e be. I know. I see it. I know what I'm saying. So it's left for you. She understand? It's left for you, Nigerians. I no go stop to tell una the truth. Truth wey I come tell una, some people just dey envy me. Why you dey envy me? Mercy carry my cloth for years. You no go envy her. You come dey envy me. Now you go say make I stop. Mercy go say make I stop. You show yourself say you get money for Nigeria. You go see everybody for DM go dey beg you money. Sister, I beg, I wan do this, I wan do that. When you show yourself. So some people no dey like show themselves because they're tired of, they don't like make people dey beg them money. You understand? So now I want send me for DM. Say I wan use Mercy grow. Say I wan use Mercy shine. Mercy is rich. Mercy is this. I no stop anybody from making money. I dey all right. I come tell una the truth. If I no come tell una, e no go work. Person wey your motor tumble after wetin you come, wan come clout chase. You wan come chase clout. Best say you talk. As her motor tumble till today, Nigerians, she dey call me witch. Say na me witch her motor. She just dey call me. You move wetin you comot for bus. You know say me sef don do that something like that before. You want as I go water, you want talk say I go. Nigerians, I see una say una no fit distract. Una no fit collect distraction from people. Shey you get? I see am. Say una no fit collect distraction from people. I don see am. That person wey come talk, wanna talk. No, una still come tell me. Say, see as this one come chase clout. They send am to me. Say, see o, this one wan come chase clout with your name o. Say Mercy, make dem no dey cause the Mercy dem. Look at, you just wan chase clout. You go just wound. You go wound when time reach. I promise you. Go mark am. I promise you. You will be my, you know, you go wound when time reach. They are the ones making me to talk. Like, they are making people to feel like I'm lying. And there's no normal human being that will come out and lie with that kind of words. It's risky. Because if you come and use that kind of words to lie, we sleep at night. We no dey fit change sleep, abi? So we sleep at night, and sometimes Nigeria lights no dey dey. You understand? Though I put gen, yes, I dey on gen, but I dey feel say if you lie with that kind of thing, if you dey sleep at night, something might just hurt you that you don't expect. Nigerians, I don't know if you understand. Say the things wey Mercy do, I can't lie about am. I won't do that. You know, you get as you go cut dead body, dead body go vex for you. You understand? But not with someone that did something. Oh God. Nigerians, I'm proud. I'm glad. I'm happy God is in Nigeria. I no expect am. I dey very happy. You dey suffer, you dey go through hell. I beg. Anyhow wey you see yourself, take am like that. But try, hustle, try, struggle. But I wan tell you say God dey Nigeria. He dey see everything. He see everything. Na make I dey shock when person put for him blog say God doesn't exist. Nobody has seen God. So why do you pray? That means you don't pray. You serve witch. If nobody has seen God, that means na witch. I beg, make una tell us. Na witch na him create us now. If nobody has seen God, that means na witch create us. If we have not seen God, people dey go do ritual make money. So that means na only witch we go dey serve. Make una tell us. You people should tell me. You said you've not seen God. Nobody has seen God. Why do people pray and he answers? God dey answer people prayer. People wey God dey touch for their body, they know themselves because they dey see themselves. I no do juju o. How this thing take work? They dey shocked. A lucky person na a lucky person for eternity. Nothing go stop am. So that is it. Nothing go stop am. Violet, I see you wave. Violet, I want make you do me one favor. Violet, call Lillian, your friend. Apologize to am for wetin you do am when we dey suit. I no dey count you as Mercy dem. No. This one na between me and you. Violet, do me that favor. I see you. I don see you, Violet. I beg. Call Lillian, look for am. Just apologize to am. And when you apologize to am, you go dey shocked, Violet. You go call me for phone, tell me say, Ify, thank you. It's just the message wey dem say make I pass. Call am. Lillian, your friend. That night wey all of us dey her room. Call her, apologize to her. When you apologize to her, you go see wetin go happen. You go dey shocked. Na because of wetin, no be the matter I carry come. I just see, as I see your name, the thing just say make I tell you. Shey you get? Just call Lillian, apologize to Lillian. I no know where you go fit take get am. Last time wey I see am, she was working in Festac as a receptionist. She be receptionist for Festac when she dey work for one hotel. Then I just come back from Malaysia then. So I saw her. Apologize to her. Because I see everything. Everything. Shey you hear? When you apologize to her, you go see as your prayer go dey answered. You think say your prayer no answered, you dey vex. No, nobody do you. Just go apologize to Lillian because of that thing wey you do her. Ah, that thing dey very strong. No good. So Nigerians, back to my question, back to my discussion. Mercy Johnson, Uche Obodo, Mary Ranta, try come out. Una know my house, DM me. I will come out. If una no want camera, we go do am no camera way. I bring the thing to come save una. Una go see as e go take work. But you know say if that thing wey una dey serve wan wound una back, una know as e dey do. Una know as that thing dey do, no mercy. E no go mercy for una. But make una tell am say e be nonsense. Make una stand up say e be nonsense, say na deceive dey deceive una. Na that thing I dey vex for, because that thing make una deal with souls. Na that thing I come out for. And the thing know, because his senior don come. That is it. So please, make una rethink am. These three names, Mary Ranta, Mercy Johnson, Uche Obodo. I didn't include Anita Joseph because she do me separate thing. So make I come all the way from my house, come help her pack and pack and bra. So I no include her name for these three people because I am not very sure of her witchcraft, whether she dey do am or not. But these three names I call, I tell una say I wan come heal una. I wan come do things, make other people heal. Mercy finish me, Mercy know wetin I wan do. Why she be wicked? None of una go even fit go force her to come out. For the thing to work well, Mercy, you go come outside. Then we go work in the God's way. No God, nothing. The day wey we go do am sef, I will make sure the whole cameras in Nigeria come out so that make you notice say dem wan harm you. And you go see wetin go happen. You'll be so shocked. Lack of belief. Some of una no dey travel. Some of them, you go just dey Nigeria all your life. Try travel. Carry plane, fly out. Make una dey understand. Blessing na lack of travel dey make some people no dey believe me. Or sufferness, or wetin. I don't know. Shey you understand? So make una reason am, try come out. Did you get? Then we go do wetin we wan do, we go do am. So Nigerians, I'm going to talk to you guys later. Nigerians, I'm not coming on live to come and say, "Hey, Mercy, come outside. I'm bigger than you." No be wetin we dey come do. We dey come do something wey dey very strong. E remain small. If rapture come, everything don kpeme. All this money wey una dey save, all this house, expensive things wey una dey buy, na nothing. People wey don die, they carry am go. People wey die now, they carry those things go. They no carry am go. Shey you dey hear me? So you wey go come my DM, come dey insult me for my DM. Mind your words. You dey insult me, e no concern you. Mind your words. No say I no tell you. I'll talk to you guys later, guys. Thank you so much for watching this video. For daily entertainment, news, and celebrity good and bad updates, and all you need to know that's happening in the country, don't forget to hit the subscribe button, turn on the notification bell to always stay connected to us. One love and God bless you all. Don't forget to thumbs up to this video and comment down below what you think about this.